nos hasi un bishita na un edifisio ku ta forma parti di e plan di restorashon di henter Aruba. Durante di e último añanan ku nos a asumí responsabilidat, nos a mira ku un parti hopi grandi di nos pais a keda den un deterioro total i tabatin un enfoke hopi grandi durante e gobernashon anterior pa bandoná edifisionan ku ta di pais Aruba i bai over na huur edifisionan, ku nos konosé e gastonan ku esaki a enserá pa e pais Aruba i a krea tambe un kantidat di ruinanan ku a keda atras. Nos a pone komo meta importante pa bai restorá i reskatá e edifisionan aki pa dos propósito. Uno, pa e edifisionan mes, algun di nan ta monumental, otro di nan ta edifisionan ku tin ainda hopi balor pa por a wòrdu lagá den kondishonnan ku nan a wòrdu lagá di deterioro total. Nos a pone e meta aki i awe atrobe nos por konstatá durante bishita di edifisio ku ta bira edifisio di Dimas i DPL, ku un edifisio ku a keda deteriorá pa adiktonan a tuma over un sierto momento, e ta un di ehèmpelnan di ruina ku a laga atras pa nos pais. I awe ku nos a bishitá e edifisio aki, nos por mira ku un prioridat nobo ku gobièrnu a pone ta dunando resultado. E edifisio ta bira un joya di un edifisio kaminda ku nos por hospedá dos departamento, nos por skapa 1.2 mion florin na huur atrobe ku nos por ora ei aloká pa enseñansa, aloká pa invertí den nos personanan ku mester asistensia sosial, den nos grandinan, i esaki ta e prioridatnan ku nos a pone i awe bo ta mira bira realidat.